Shalom, nande kami Moria i ja pe kam ringan, meriah kal ukurta erkiteken i bas wari si sendah, kita banci pulung i tengah-tengah PA Morianta. Temanta i bas wari enda ngerana kerna nggeluh sempabu arah pengerana. Jadi nande kami, hari ini kita akan belajar tentang uga kin pengerana si tuhu-tuhu mejile, mehuli, mehamat, segelah kita memang tuhu-tuhu banci ikataken nande si erkemalangen, Moria yang bijaksana. Tapi, sope lenga sibegiken Kata Dibata, mari dage rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 222, Direh Kenca Percuban, siendeken ras-ras. Direh kenca percuban, Tuhan Yesus si ngkelinisa, tambah tindih kiniseran, minter pindo gegeh bana. Tuhan Yesus si ngkelinisa, bas kerina dampar geluhta, minter pindo gegeh bana, susah ntah senang gia. Nande kami Moria, sope denga sibegiken Kata Dibata, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, erkiteken lias perkuah ateNdu tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami. I bas paksa genduari enda, Tuhan, kentisik nari ate kami megiken KataNdu kerna pengerana si mehamat bagi si ngena ateNdu. E maka, Tuhan, erdahinlah Kam arah kemuhenNdu enda. Segelah kata si ipeseh kami enda, tuhu-tuhu kata si rehna arah Kam nari, janah ajarindu kerina nande kami si begiken kata enda, gelahna ia ngasup ngelakokenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. I bas gelar Yesus Kristus, AnakNdu si Tonggal, ertoto kami ras ngataken bujur. Amin. Nande kekelengen kami, mari dage sibuka Pustaka Si Badianta, terbuat i bas Epesus 4 ayat 25 seh 32. Epesus 4 ayat 25 seh 32, asa bancina, mari dage ibukandu Pustaka Si Badiandu, siogeken ogen enda ras-ras. Bagenda nina Kata Dibata. Olanai erbual, kerina arus nuri-nuriken si tuhu-tuhu man seninana, sabap kerina kita ringring i bas sada kula. Adi merawa kam, ola seh erdosa, janah ola simpan rawandu seh ben wari. Ola bere kesempaten man si Iblis. Kalak si nangko gelgel nari, olanai ia nangko. Erdahinlah ia alu mehuli dingen cariken keperlunna, janah gelah lit i bas ia guna nampati kalak si i bas kepiceten. Adi kam ngerana, ola sitik pe belasken cakap si la erturi-turin, tapi kata-kata si ergunalah belasken, si banci nampati kalak si deban rikutken perluna, gelah kata-katandu e maba kiniulin man si megisa. Ola ceda ate Kesah Si Badia ibahanndu, sabap Kesah e kap capna maka kam sikerajangen Dibata. Kesah e jaminen maka reh me warina Dibata ndungi dahinNa mulahi kam. Tadingken cian ate, perampus ras pernembeh, olanai kam si isak-isaken ntah pe cikurak-cikuraken. Tapi melias dingen mesayanglah sapih-sapih kam, si alem-alemenlah bagi Dibata enggo ngalemi kam i bas Kristus, seh i jenda Kata Dibata. Nande kami Moria, bahan khotbahta ndai terbuat i bas Epesus 4 ayat 25 seh 32, janah temanta i bas wari si sendah e me kap, nggeluh sempabu arah pengerana, jadi enda kena adat berbicara. Nande kekelengen kami, adi kita ngerana kerna pengerana, tutur bahasa, gaya kita berbicara, itu sebenarnya menunjukkan kualitas hidup kita. Jadi, uga kam sedekah enda ngerana man jelma si deban, seperti itulah jati diri kita. Banci ikataken, kita bisa menilai baik buruknya, sopan santunnya seseorang dari cara dia berkomunikasi, cara dia berbicara dengan orang lain. Nande kekelengen kami, rusur ikataken, lidah tidak bertulang. Memang i bas bagian tubuhta enda, lidah adalah salah satu bagian tubuh yang tidak bertulang. Tapi, nande kekelengen kami, di tempat yang tidak bertulang itu justru sangat mematikan. Karena dengan lidah kita bisa berbicara. I bas pengerananta bisa membunuh dan mematikan karakter orang lain, termasuk membunuh diri kita sendiri, citra kita, dan nama baik kita beserta keluarga kita. Adi kita rusur ngerana merampus, sedikit-sedikit kita emosi, sedikit-sedikit marah, berarti itulah citra kita. Orang yang terlalu emosional, setabi aku mengatakan. Nah, kalau kita itu berbicara selalu sombong, selalu menganggarkan kai si lit bas kita, itu jati diri kita. Kita itu rendah sebenarnya. Engkai, untuk apa kita sombong? Toh semua yang ada di dunia ini bukan milik kita. Hanya dipinjamkan oleh Tuhan Dibata man banta. Tapi, adi i bas kegeluhenta si tep-tep wari, kita itu berbicara lemah lembut, menghargai orang lain, siukuri lebe manjar-anjar, pengeranaku enda kari ceda ate temanku ntah lang, berarti itu menunjukkan jati diri kita adalah orang Kristen yang baik di mata Tuhan. Nande kekelengen kami, i bas tanggal 19 Maret tahun 2020, di daerah Bekasi, lit sada kejadin pembunuhan satu keluarga hanya gara-gara masalah pengerana. Jadi tersangka enda siban sajalah gelarna Haris. Jadi si Haris enda, ia reh dari Medan, dia datang dari Medan, susurana e me kap erlajang ku Tanah Jawa. Seh ia ku Tanah Jawa, i je idapetina kade-kadena marga Nainggolan lah ninta. Jadi kade-kadena enda, ia enggo lit ndeharana sada, anakna dua. Seh ia i Bekasi, akapndu pe kalak si erlajang, pasti tidak akan punya uang yang banyak. Jadi arah kuta nari pe ndai si Haris enda melala kal perbebenna, orang tua kekelengen kami. Mungkin ada masalah cinta, masalah dengan orang tua, atau mungkin dia pengangguran, dijelek-jelekkan masyarakat di kampung, e makana yang dia ingin membuktikan bahwa dia bisa melakukan sesuatu, e maka berkat ia ku Jawa. Jumpa ia ras Nainggolan, kade-kadena ndai, sura-surana menginap, menumpang sementara. Kita pe sentabi aku ngataken, kam pe sanga si ndai nande kekelengen kami, adi kam lit si ngerantau kuta nari ku Lampung enda, pasti ada beberapa di antara kam yang pada awalnya sampai di Lampung masih menumpang di rumah keluarga. Bage me si Haris enda. "Numpang ateku, erberngi ateku i rumahndu enda," nina. Reh ndehara Nainggolan, "Ya ue, banci kam i jenda alo-alo kami," nina. Tapi reh si Nainggolan, kai akapndu nina, "Ya sudah, bolehnya kau nginap di rumah kami. Tapi kau tidur di belakang ya, kau sudah seperti sampah," nina. Jadi timbul kemarahan di situ, orang tua kekelengen kami. Hanya satu kata yang menyakiti hati Haris, yaitu kata sampah. Seandainya kata itu tidak terucap, mungkin tidak akan terjadi pembunuhan. Erkiteken rawana Haris enda ndai, timaina medem kerina keluarga Nainggolan enda. Enggo kenca medem, buatna linggis, bunuhna si Nainggolan ras ndeharana, cekikna anakna duana. E maka sada keluarga meninggal hanya gara-gara ucapan sampah. Jadi nande kekelengen kami, arah kasus enda, satu pelajaran penting yang bisa kita ambil adalah hati-hati dengan pengerana kita. Jangan-jangan pengeranata si la mehuli, pengeranata si la mejile enda bisa menyakiti orang lain. Bagi Haris enda ndai, sangana akapndu melala perbebenna, dia rasa suntuk, sumpek bage, sedak akapna. Je sura-surana ndai gelah sialo-alo, gelah malem atena jumpa ras kita, kita juga menyudutkan dia. Akhirnya emosi tidak bisa dibendung. Jadi Haris memutuskan untuk membantai satu keluarga. Nande kekelengen kami, hati-hati dengan lidah yang tidak bertulang ini. Jangan sampai perkataan kita melukai diri kita sendiri dan orang-orang yang kita sayangi. Nande kami, i ja pa pe kam ringan, I bas bahanta ndai enda terbuat i bas kitab Epesus. Ini adalah tulisan Rasul Paulus man kerina perpulungen si lit i bas Epesus paksa si e. Jadi isi surat Epesus ini adalah tentang bagaimana Paulus ngajarken perpulungen Epesus supaya hidup baru, mensyukuri berkat-berkat Tuhan, mensyukuri keselamatan yang sudah diberikan Yesus Kristus. Jadi, salah sada cara hidup baru e me kap arah pengerana. Jadi, kita harus mengatur pengerana kita, mengontrol emosi kita, mengontrol pengerana kita, segelah kita banci ikataken anak Dibata. Nande kekelengen kami, konteks jemaat Epesus paksa si e, e me kap, i bas kuta Epesus enda, melala i je kalak si tah pe perpulungen kalak Kristen yang suka berbohong, suka memfitnah, mengucapkan kata-kata kasar, mengucapkan kata-kata kotor, pokokna uga gelah rubat bage ia ngerana, uga gelah lit perjengilen, perselisihen i je ia ngerana. Jadi melala gosip-gosip yang tidak baik, banyak fitnah-fitnah yang tidak baik. E maka reh Paulus isuratina me perpulungen enda. Tujuan Paulus e me kap, segelah perpulungen Epesus enda itandai kalak arah pengeranana. Jadi Paulus dengan tegas ngataken maka pengerana haruslah pengerana si maba damai sejahtera. Pengerana si maba damai sejahtera ras mpegegehi kalak si deban sesuai ras kebutuhenna. Jadi, nande kekelengen kami, i bas tulisen Paulus enda mengajak kita gelah ada perubahan. Nah, berbicara tentang perubahan, perubahan itu bukan sesuatu yang hanya dipikirkan atau direncanakan, tapi perubahan e me aksi, perbuatan yang harus kita lakukan. Jadi, si ikataken perubahan e me kap mengganti gaya hidup. Adi nai gaya hidupta itu suka cikurak, suka menceritakan kesalahan teman kita, suka memfitnah, itu yang harus diganti. Adi ndai pengerananta merampus, kita itu kasar ngomong kepada karyawan kita, bawahan kita, anak-anak kita, pasangan hidup kita, itu yang harus diganti. Cobalah untuk menghargai orang lain. Nande kekelengen kami, kebiasaan buruk itu istilahna seperti rumput i lebe-lebe rumahta, rumput di halaman rumahta. Mohon maaf, adi lit rumput i halaman rumahta, yah, pagi yah, pagi kubersihken, bage ta. Pagi yah, pagi. Terpagi-pagi, piahna rumput enda ndai ia enggo jadi rumpun ia. Seri kang ras kita adi nyetrika ntah nyuci ateta. Sitek denga bage me, uis e man cuci ntah man setrikan. Yah, pagi yah, kari yah, kari. Terkari-kari, terpagi-pagi, piahna enggo je lalap belbel. Lanai pe enggo reh ku rumahta. Nah, jadi kekelengen kami, orang tua kekelengen kami, kebiasaan buruk itu, adi rusur ninta kebiasaan buruk harus dibuang. Bagaimana maksudnya dibuang itu? Kebiasaan buruk itu harus diganti, diperbaharui, diberubahkan dengan kebiasaan yang baik. Nande kekelengen kami, i bas pandemi COVID-19 enda, melala kam si anakndu kitik-kitik denga yang masih bisa diajarkan dengan baik, tading di rumah, tinggal di rumah dengan anak-anak. Jadi alu tegas aku ngataken, nande, ajarkanlah tutur kata yang baik man anak-anak. Semua itu dimulai dari kam. Uga kam ngerana i tengah-tengah keluarga, seperti itu nanti anakndu akan ngerana. Adi kam pe ngerana di depan anak-anak, ya, selalu merendahkan orang lain, menghina orang lain, sombong, menganggap keluarga kita yang paling benar, anakndu juga nanti akan terbentuk dengan apa yang kam bentuk. Jadi ula kari akapndu mesui adi suatu saat dia akan menyombongkan dirinya di hadapanndu. Jangan kam nanti sakit jika suatu hari dia melawan, dia menyakiti hatindu, berubah jadi orang yang jahat. Erkiteken kai? Semua pengerana anak-anak dimulai dari rumah. Erkiteken proses perkembangan seorang anak dipengaruhi oleh dua faktor, faktor intern dan ekstern. Intern itu dari dalam, dari keluarga, dan ekstern dari luar, pergaulan sekolah, teman-teman sekolah minggu, teman-teman bermainnya. Adi bas keluarga kami, nande kekelengen kami, adi bapakku secara pribadi, bapak ras mamakku, dari kecil kerna pengerana enda ya, kami diajarkan bahwa ketika bicara sama orang yang lebih tua, jangan pakai kata kau, tapi pakai kata kam. sesuai ras adatta kalak Karo. Jadi enda enggo terkonsep bas ukurku, ngayak aku galang adi lit kalak si lebih tua, jangankan lebih tua, nguda nasang kita pe, la pantas sikataken kau, tapi sikatakenlah kam, gelah ia lebih mehamat. Tapi anak zaman genduari enda, adi si kuidah, melala kelana ia mehamat merana. E maka nande kami, selagi ada kesempatan pandemi seperti ini, ajarkan lagi yang baik untuk anak-anakta. Uga ngerana, adi jumpa ras orang tua, salami, mehamat, manjar-anjar ngerana. I bas mengutarakan keinginannya pun dia harus sopan santun. Contohna, nukur Android baru atena. Mela mungkin ia merapus-rapus ngerana, harus tami-tamina kam lebe. Datna lebe pusuhndu, makana banci dat Android. Nah, jadi nande kekelengen kami, i tengah pandemi enda pun kita masih bisa mengajarkan kebaikan nandangi keluargata. Nande kekelengen kami, tugas orang tua memang adalah mengajarkan segala sesuatu yang baik dan bersifat Kristiani man anak-anak rikut ras kempu-kempuna. Jadi kita perlu memberikan ucapan ntah pe perkataan si membangun nandangi kerina jelma. Aku ngataken man bandu kerina, sekali-sekali perlulah kam memuji anak-anakndu. Perlulah kam memuji pasangan hidupndu. La gia kerina bagi ukurndu i bas pengkebetna, i bas sipatna, pasti ada satu dua yang kam banggakan dari dia. Perlulah nande sekali-sekali kam puji. Engkai? Karena semua orang itu punya perasaan. Semua orang mau dihargai, semua orang mau diapresiasi. Jangan kasar-kasar lagi ngerana. Sekali-sekali saja, banggalah dengan apa yang dia buat. Sekali-sekali saja, hargailah kai si enggo ilakokenna. Erkiteken semua manusia punya perasaan untuk dihargai. Janah ketika perasaan itu tersakiti, susah sekali memaafkan. Ketika perasaan itu tersakiti, emosi akan terus naik. Jadi nande kekelengen kami sangat perlu memuji orang-orang yang ada di sekitar kita. Adi ngerana kam man karyawanndu, man teruhenndu, man turang seninandu, anak-anakndu, tukang cucindu, tukang kebunndu, ras si debanna, siapapun yang kam jumpai, cobalah ngerana manjar-anjar. Jangan kasar, karena zaman sekarang ini emosi manusia tidak terkontrol. Jangan sampai pengeranaanta melukai diri kita dan melukai orang-orang yang kita sayangi. Nande kekelengen kami, i bas ayat 28 ndai ikatakenna, "Kalak si nangko gelgel nari, lanai ia nangko." Jadi ertina, si gelgel nari nangko, gundari lanai nangko. Di situ berarti Paulus menuntut adanya perubahan. Kalak si gelgel nari pengeranana ngerampus ras kasar, asa bancina, mulailah dia lembut dan menghargai orang lain. Kalak si rusur kal ngerana cikurak, menjelek-jelekkan orang lain, mencari kesalahan orang lain, asa bancina, mulai genduari nari, dikurangi, diperubahi, diganti pengerana si bagenda rupana. Situhuna, kalak si usur cikurak enda, ia ngelatihen. Erkiteken kai, ia lalap igalina, icarina kekurangan-kekurangan orang, lalu icikurakinya. Cikurak enda artinya kan melebih-lebihkan yang ada, meniadakan yang tidak ada, dan mengada-ngadakan yang tidak ada. Ya, beda dia dengan berbicara kebenaran. Kadang-kadang memang adi jelma enda ya, adi sititip sen, kurak, adi sititip cakap, tambah. Makanya nande kekelengen kami, etika dalam berbicara. Jadi sekali nari aku ngataken man bandu, bagaimana kam berbicara, itu menunjukkan kualitasmu, itu menunjukkan martabat dan nama baik keluargamu. Ajarkan kebaikan, tutur kata yang baik untuk anak-anakmu, untuk cucundu, sehingga di hari ke depan mereka akan membawa damai ke mana pun mereka berada. Jangan sampai lidah tidak bertulang kita ini salah ngomong, melukai dirita ras orang-orang si ikelengi kita. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, melala bujur kataken kami Tuhan i bas PA Moria wari si sendah. Erkiteken teman kami ndai ngerana kerna pengerana sempabu, Tuhan. Bapa kekelengen kami, ajarindu kerina kami segelahna kami mehamat i bas pengerana kami. Ula pediatndu, Tuhan, kuasa-kuasa si jahat menggoda kami, ngajari kami, ngajuk kami, segelah kami ngerana la bagi atendu, Tuhan. Sura-sura kami min Tuhan, gelahna kami tuhu-tuhu mehamat i bas pengerana kami, segelah lit kedamen darat arah biber kami. Ise pe si ngerana ras kami, idatkenna, igejapkenna, i je lit kuasa Kesah Si Badia. Ajarindu ka kami, Tuhan, segelah kami pe ngasup ngajari anak-anak kami, kempu-kempu kami, kerna ngerana si mehamat, sempabu ras perbahanen kami. Enda pertoton kami, Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus ertoto kami man bandu. Amin. Nande kekelengen kami Moria, jadi gendari kita enggo dung er-PA Moria. E maka sampai jumpa di PA Moria minggu depan. Tetap semangat, tetap jaga kesehatan. Ingat, sijaga pengeranata, gelah tetap mehamat mehuli. Segelah kita tuhu-tuhu ncidahken kita Moria yang bijaksana, Moria si banci jadi nande kalak Kristen ingan tertande i tengah-tengah keluarganta. Guna ndungi PA Morianta i bas paksa genduari enda, mari dage sipuji Tuhan rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 215, Lias Ate ni Tuhanta, siendeken ras-ras. Lias ate ni Tuhanta, e lalap man pujin, ras pe kebenarenna pebelinlah madin. Kueteh peratena ras dosa labo singgur, enggo tetap jujurenna si labo banci luntur. Edesken batu mama, enteguh labo mugu, bagem kepeken kam, enggo tetap i bas bujur. Si make pedah Tuhan, e sangap kal nge ia. Bas terang medalinna, la ndele pe ukurna. Megedang peratena, meriah ni akapna. Ntah mawen mesera, ietehna kam bapana. La celus pe nahena, la abat perdalinna, ban Tuhan pebelin.